Plig rau nyiam thiab txiv na. Tab tom tua nyuj, tab tom tseev na. ສູ່ຂວັນໃຫ້ພໍ່ແມ່ເດີມື້ນີ້. ສູ່ຂວັນໃຫ້ພໍ່ແມ່ມື້ນີ້. ຂ້າງົວ ຂ້າງົວ. Ob txhais tes kiag na. Tsis muaj muaj thiab, tiam sis kuj npaj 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 tau ib nyuag nyuam nyuj, ces yuav txog xyoo tshiab ces ho coj los hu niam thiab txiv nkawd plig na. Yog niam thiab txiv, tsaug rau ob tug yij thiab na. Tso nram lub phaj khi tes na. Neeg kuj coob kawg na. Ua tsaug rau cov niam cov txiv ho txeeb sij hawm ho tuaj koom rooj plig ntawm no thiab na. Twb yog cov niam cov txiv, nej yeej tsis khoom li thiab, tiam sis nej ho qee lub sij hawm tuaj koom. Kuj coob kawg thiab na. Rub teb mus sab nraum no na. Mas kuv ho lwm tiav. Sawm no tab tom khi tes, khi tes. No na, tus txiv hlob na, tus txiv hlob tuaj puag pem xeev tuaj na, kuj tuaj koom thiab na, tuaj puag pem xeev tuaj koom rau peb sab Npaus Lis Kham Xais, tuaj koom rooj plig no thiab na. Tus txiv ntxawm na, tus txiv ntxawm tus txiv hlob. No yog tus yawm yij na, no yog tus yawm yij, tus no tus yawm yij Hmoob Hawj na. No yog tus yawm yij Hmoob Yaj na, ob tug no yog ob tug yuav npaj tus nyuj los rau niam thiab txiv na, pub niam thiab txiv plig na, ob tug yawm yij na. Lawv kuj siab loj siab dav siab zoo kawg na. Ib tug txiv ntxawm yog tus no na, tuaj pem xeev tuaj thiab na, yog tuaj koom rooj plig. Kuj muaj cov kwv tij tuaj sab Lav Xaus, sab Xeev Khuam, sab Lav Kaum tuaj thiab na, kuj coob kawg. Neeg kuj coob kawg li thiab na, kuj yog ib qho zoo siab, hnub no yog hnub zoo na. Ntawm no yog tus muam na, ntawm no yog tus muam, tus muam yuav txiv tus yawm yij Hmoob Yaj na. Ntawm no yog tus muam na, ntawm no yog tus muam yuav tus yawm yij Hmoob Yaj na. No yog tus muam na, no yog tus muam yuav tus yawm yij Hmoob Hawj na. Yog tus muam yuav tus yawm yij Hmoob Hawj na. Yog tus npaj tus neeg. Ntawd yog txoj nkauj nco nkauj Hmoob ntau lub zos na. Ncaig lees ntev ntev, ntshe nej twb yuav txiv tag, ntshe twb hnov qab tag lawm peb kev phooj ywg. Nej ib tug nus ntawm no nplooj siab tsis lwj, nco rawv txoj kev phooj ywg thaum ub peb tau sib ntsib. Nco me nkauj ntxawm nyob 52, nco nco Maiv no nyob 48, paj kub paj yeeb mas muaj nkauj ntxhi. Nco nej tas li tsis muaj thoob ploj. Yog nej tas li tsis muaj thoob ploj. Yog nej tas li tsis muaj thoob ploj. Los nrhiav chaw zaum na, txhob mus nyob nyob tom kev os. Noj kua hom na. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເອົາ ບໍ່ເອົາ ເອົາເຢັນເບຍມາ ຄັນວ່າຍັງບໍ່ເອົາແລ້ວ ເຢັນເບຍມາເນາະ. ກາງຄືນນັ້ນແຫຼະ. ເຮີ້ຍ ກາງຄືນຈັ່ງໃດ ພໍ່ເຖົ້າແມ່ເຖົ້າອະນຸຍາດແລ້ວເນາະ ການຈັດຕັ້ງກໍອະນຸຍາດແລ້ວ ນາຍບ້ານເພິ່ນກໍຍັງອະນຸຍາດແລ້ວ ນາຍບ້ານບໍ່ມາມື້ນີ້ໄຄແດ່ເນາະ ມາແຕ່ໂຄສົກ. ເອົາໃຫ້ເພິ່ນເອົານ້ຳກ້ານ້ຳຫານເຂົາກ່ອນ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ອັນຫອມກັນກໍຫອມຍາກຫອມຊາ ບັດອີຢູ່ຮ້ານຄືບໍ່ເຫັນຫອມຍາກປານນີ້. ໄປໄຟແສງສີຍາມໃດ ເຂົານັ່ງໄກບໍ່ໄກ ຕູດໄປຈົນຮອດປັບ ຮອດປັບ. ເອີຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ລີປໍເອີຍ ກໍຈັ່ງວ່າ ອ້າຍກໍເຫຼືອໃຈນຳເດ ຈັ່ງວ່າ ບັດຫອມເມຍນີ້ ປາໂທ້ ໄກເປັນ 20 ເຊັນ ຫອມໄດ້ເນາະ ເນາະ. ໂອເຄ ເອົາ ຟັງນັບເດີ. ສາມ ບໍ່ເອົາເດີ ບໍ່ເອົາເດີ ຫອມບໍ່ພ້ອມກັນບໍ່ເອົາ ຫອມບໍ່ພ້ອມກັນບໍ່ເອົາ. ເອົາ ອັນນັ້ນນັບເປັນພາສາ ໄດ້ແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ ອີ ອໍ ເປ ໂອ້ ສະເຕົານາ ເສຍໄມ້ເດີ. ເອົາ ຕັ້ງໃຈດີໆເດີ ກ່ອນຊິຫອມຍິ້ມໃສ່ໜ້າກັນສາກ່ອນ ຄິດວ່າ ຕອນນີ້ກໍຍັງສາວເດີ ອັນຕອນເຈົ້າມາຫຼິ້ນຂ້ອຍແບບນີ້ແຫຼະ ກໍເບິ່ງໜ້າກັນສາກ່ອນກໍຄັກນະ ແລ້ວກໍຍິ້ມໃສ່ກັນດີໆ ແລ້ວກໍຫອມປຶ້ບ ເຮັດແບບເຄີຍຫອມກັນທີແລກ. ເອົາເດີ ໜຶ່ງ ບໍ່ ດຽວເບິ່ງໜ້າກັນກ່ອນ ຜົວກັບເມຍ ຈ້ອງໜ້າ ຈ້ອງໜ້າ ແບບຜູ້ບ່າວຜູ້ສາວ ບໍ່ໃຫ້ຜົວຫອມເມຍ. ຍັງ ຍັງບໍ່ພ້ອມກັນ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໄດ້ບໍ່ ມືກ້ອງໄດ້ບໍ່? ຄັນຫອມຝ່າຍດຽວເສຍປຽບເດ້ເນາະ ຕ້ອງໄດ້ຫອມຄືນ. ເຫັນດີບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໃຫ້ເມຍຈູບຫອມກັນ ນັບໜຶ່ງເຖິງສາມ ໃຫ້ເມຍຫອມແກ້ມຜົວຄືນນະ. ວ່າຊັ້ນ ມີແຕ່ຜົວຮັກເມຍ ເມຍບໍ່ຮັກຜົວ ຄັນເມຍບໍ່ຫອມແກ້ມຜົວ. ເອົາ ນັບໜຶ່ງເຖິງສາມ ເມຍຫອມແກ້ມຜົວຄືນມາເລີຍ. ໜຶ່ງ ໂອ້ຍ ຄົນເດວນີ້ ສອງ ສາມ ເອົາ ຂໍສຽງຕົບມືຊົມເຊີຍເດີ. ບັດນີ້ສະໂລເດີ ບັດນີ້ເດີ ກອດ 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 ກອດກັນສະໂລນະ ສະໂລໃຫ້ຈຳໆເລີຍບັດນີ້. ຈະອັນສະໂລຈຳໆເນາະ. ບໍ່ແລ້ວ ຫ້ວຍ ມາຖຽງໂຄສົກໄດ້ບໍ່? ເອົາ ອີ ອໍ ເປ ມາ ຮອບນີ້ເປັນຮອບພິເສດ VIP ທີ່ສຸດເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂວັນຈິດຂວັນໃຈໃນສາມັກຄີລະວົງຮອບນີ້ ເຈົ້າພາບຂອບໃຈ. ສະໂລກອດກັນ ມ້ຽນກັນໄປໂລດ ບັດນີ້ຈຳເທົ່າໃດແຮ່ງດີເນາະ. ຄັນຜູ້ໃດບໍ່ຈຳເສຍເບຍຕໍ່ໄປ. ສະໂລ ສະໂລ ດີບໍ່? ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ກອດບໍ່ໄດ້. ກອດຈຳໆ ກອດຈຳໆ ນີ້ ສົງໄສນ້ອງສາວຊິໄດ້ເປັນເອື້ອຍແລ້ວນີ້. ງານວິວາຂອງເຮົາວັນນີ້ ຂໍຕ້ອນຮັບດ້ວຍຄວາມຍິນດີ ສຸພາບສະຕີບຸລຸດທັງຫຼາຍ ມາອວຍພອນໃສ່ ພ້ອມດ້ວຍນ້ຳໃຈຂອງຂວັນມາກມາຍ ເຈົ້າພາບແຕ່ງດອງທັງສອງຝ່າຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ມາອົບອຸ່ນ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ. Ô, thov ntuj kiag na, sij hawm no na. Ntuj kiag na. Aib Lis Koob kuj nrog peb nyob tsaus ntuj kiag no na, tag kis kaj ntug Aib Lis Koob mus tsev no na. Ua tsaug rau Aib Lis Koob lub sij hawm na, qhov tuaj koom peb hnub no na. Aib Lis Koob kuj Aib Lis Koob kuj nqa Aib Lis Koob lub sij hawm tuaj nrog peb nyob ib hnub no tsaus ntuj los twb tsis tau maj mus tsev na. Tias kuv nco koj yuav vwm yuav vwm lawm na, yog koj noj qab kuv yuav ua cas. Koj tsis hlub kuv li los nplooj siab, koj thiaj li nrhiav tsis qhia ib los. Koj puas paub tias koj ua li no, tus neeg tos tos txoj sia yuav tuag. Neb ob niam txiv mas xu siab tiag tiag. Kav tsij zoo siab, zoo siab. Neb tsis sib ntsia kom lawm, neb ntsia kuv no kuv txaj muag thiab lauj. Ua tsaug na, zoo siab, zoo siab.